Leḥbab i ɣ-d-ittwalin, tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, deg yexxamen-nwen, lehna, talwit, ad tili dima d awin-nwen. Mreḥba yes-wen, anṣuf yes-wen ar tedwilt-nneɣ, tadwilt n Lqahwa n Dda Qasi, nettkemmil ass-agi s imeslayen neɣ s les thèmes swayes i d-nettawi mkul tikkelt, nesqerdec-d akka kra n temsal yeɛnan l'Évangile, neɣ lexbar n lxir, taktabt iqedsen d tin i ɣ-isɣarayen, d tin i ɣ-d-issefhamen amek i ilaq ad tili lɛalaqa-nneɣ neɣ assaɣ-nneɣ akked Sidi Ṛebbi, yerna d tin i d-isbegginen amek i nella, amek i ilaq ad nili, axaṭer d taktabt n tudert. Awal i d-yuran di tektabt-agi iqedsen, illan d awal n Ṛebbi, axaṭer Ṛebbi yiwen, yesɛa yiwen wawal kan, d taktabt iqedsen i d awal-is. Nekni d ayagi i numen, d'ailleurs nufa lehna deg wulawen-nneɣ, nufa asteɛfu, yerna nufa tudert n lebda. Ass-agi daɣen nuɣal-d ar ɣur-wen akked gma-tneɣ Ibrahim, gma-tneɣ Lyas, Dda Muḥend, akked Nurdin, Sufyan, akked wid yellan akked lqahwa-agi. Ad wen-d-iniɣ mreḥba yes-wen, ḍfret-aneɣ-d ad nsel i ccna n Dda Muḥend, mbeɛd ad d-nuɣal ar ɣur-wen. Qqimet-d yid-neɣ. Sidi Ṛebbi ɣ-issemlal, nella di sin neqqel d yiwen, yerna nemyeḥmal, yerna nemyeḥmal. Akken i nqubel asawen, nreḥḥeb-as i yiɛdawen, ḥedd ur izmir a ɣ-yennal, ḥedd ur izmir a ɣ-yennal. Sidi Ṛebbi ɣ-issemlalen, nella di sin neqqel d yiwen, yerna nemyeḥmal, yerna nemyeḥmal. Akken i nqubel asawen, nreḥḥeb-as i yiɛdawen, ḥedd ur izmir a ɣ-yennal, ḥedd ur izmir a ɣ-yennal. Nesɛa win i ɣ-iɛussen, iḥun fell-aɣ i dayem am yiḍ am uzal, am yiḍ am uzal. D Lmasiḥ i ɣ-iɛussen, d netta i yettḥaraben, mazal u mazal, mazal u mazal. Nesɛa win i ɣ-iɛussen, iḥun fell-aɣ i dayem, am yiḍ am uzal, am yiḍ am uzal. D Lmasiḥ i ɣ-iɛussen, d netta i yettḥaraben, mazal u mazal, mazal u mazal. Yenna-yaɣ myeḥmal, ddut ur ttemsefraqet, am iḍudan ufus, am iḍudan ufus. I lewṣayat-iw ḍefret, xḍut i yir aserwet, ur kkat nnaqus, ur kkat nnaqus. Yenna-yaɣ myeḥmalet, ddut ur ttemsefraqet, am iḍudan ufus, am iḍudan ufus. I lewṣayat-iw ḍefret, xḍut i yir aserwet, kkat nnaqus, ur kkat nnaqus. Ayen nniḍen ur ttḥebbiret, d nekk i d-yettaken lqut, d nekk i d bab n lbus, nekk i d bab n lbus. Ayen nniḍen ur ttḥebbiret, d nekk i d-yettaken lqut, d nekk i d bab n lbus, nekk i d bab n lbus. Tanemmirt a Dda Muḥend, tanemmirt-nwen a Nurdin, ad ken-ibarek Ṛebbi. Mebla ccek nefhem-d ayen akka yebɣa ad d-yini ccna-yagi, ad yecnu-d ɣef lkupl, ɣef zzwaǧ, ɣef sin ma mlilen, akken yeqqar nuɣal d yiwen, nella di sin, nuɣal d yiwen. Ttwalim kan dagi ula d les mathématiques, akken yeqqaren, leḥsab ur s-yufi ara ixef, axaṭer yakan yiwen ad s-ternuḍ yiwen, ad d-ffɣen d sin. Akka, Brahim. D akka ad naf yiwen, ad s-ternuḍ yiwen, ad uɣalen d yiwen. Lḥaǧa yessefraḥen, yessewhamen, en même temps yelqayen, yesɛa lmeɛna-ines d ameqqran, xaṭer Sidi Ṛebbi mi d-yeddem Adem akked Ḥewwa, yerra-ten d yiwen. Yerra-ten dduklen deg yiwet n lǧetta. Akka tzemreḍ ad d-nawi awal. Brahim, ad k-ǧǧeɣ ad d-tezwireḍ deg wawal-agi. Ad fkeɣ kan tazwart tamecṭuḥt, yaxi thedreḍ-d ɣef Adem d Ḥewwa. D ṣṣeḥ, Adem d Ḥewwa uɣalen d yiwen. Acu ilaq ara nettu, yeɛni, tenniḍ-d, di les mathématiques, nufa, yeɛni, ixef-is. Ayɣer? Axaṭer Adem d Ḥewwa qbel llan d yiwen, axaṭer ilaq ad necfut belli Ḥewwa teffeɣ-d si Adem, neɣ akka? Donc tella déjà d yiwen. S tidet. Voilà, donc teffeɣ-d Ḥewwa si Adem, uɣalen d sin, umbeɛd Ṛebbi yenna-yas, di Lɛahd Aqdim, di la Genèse, yenna-yas ad nexleq argaz d tmeṭṭut, i wakken ad myeḥmalen, i wakken ad lḥun, ad uɣalen d yiwen. Ass-agi-nni bɣiɣ ad d-iniɣ, ilaq ad nettut ciṭuḥ lɛadat-nni n zik, xaṭer ass-agi-nni ilaq ad netbeɛ, c'est pas la civilisation occidentale. Yettma ad nuɣal kan ar tazwara, yettma d Ṛebbi i d-yennan, argaz ma iḥemmel d tmeṭṭut, uɣalen d yiwen, wa ad ruḥen ad ɛicen weḥd-sen, yeɛni di leḥmala-agi, mačči d leḥmala, amek ara k-d-iniɣ, la chair, n lǧetta, mais d leḥmala n Sidi Ṛebbi i d-iɣlin gar-asen. Amin. Tanemmirt. Yeɛni bɣiɣ ad d-iniɣ mačči leḥmala n lǧetta kan, meɛna leḥmala n terwiḥt, n ṛṛuḥ, lḥaǧa kter yugaren akka ixemmimen n umdan kan, neɣ leḥmala n Sidi Ṛebbi i d-yusan seg igenni. Amin, tanemmirt. Yeɛni, yeɛṭik ṣṣeḥḥa mi i ɣ-d-terriḍ ɣer deffir, xaṭer akken nniḍ, llan déjà yiwen yakan, xaṭer Sidi Ṛebbi yeddem-d Ḥewwa, yeddem-itt-id si lǧetta n Adem. Meɛna xas akkenni, uɣalen daɣen tikkelt nniḍen d yiwen, imi dduklen s lebɣi, di leɛnaya, neɣ di lebɣi n Sidi Ṛebbi. Akka. Amin. Alyas, i keččini d acu ad d-tiniḍ di sujet-agi? Nekk ad kemmleɣ ɣef wayagi i d-ifreq yid-neɣ gma-tneɣ Ibrahim. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli asmi d-ixleq Ṛebbi Adem, ixleq-d di tazwara Adem. Umbeɛd, Ṛebbi iwala belli ur ilaq ara amdan ad iqqim weḥd-s, argaz ad iqqim weḥd-s, yenna-yas ad s-d-xelqeɣ tameṭṭut, ay yilin, acu ad tili tmeṭṭut i wergaz, ad tili d tin i s-icuban, d tin ara yilin yid-s, ay ddun yid-s. Ad t-ɛawnen. Ad t-ɛawnen. Ad t-ɛawnen. Ad t-id-iniɣ balak s trumit i wigad bac kan ad t-nefhem. Une aide semblable, elle sera son vis-à-vis. Voilà. Tameṭṭut ur tt-id-ixliq ara, ɛla kulli ḥal, seg uqerruy-is bac ad tili sennig uqerruy-is, neɣ seg iḍarren-is bac ad tt-yerkeḍ. Umeɛna ixleq-itt-id si ṭṭerf-ines, si la côte-ines, seg idis-is, bac ad tili ar tama-s. Voilà, tura ma argaz d tmeṭṭut ma ad dduklen, ad tt-iṭṭef akka ar yidis-is. D ayen i icebḥen. Dinna mi tt-id-ixleq, ixleq-itt-id i wakken di sin yid-sen ad mlilen, ad ffɣen d yiwen. Déjà, ad mlilen di sin argaz d tmeṭṭut ad sɛun dderya, tagi d yiwet. Donc, jwaǧ nessen-it, Ṛebbi ibeggen-it-id gar wergaz d tmeṭṭut, mačči deg wayen nniḍen. Tis snat, i wakken ad t-ɛebden, i wakken ad t-ɛebden. F wayagi d-yenna, argaz, ad t-id-iniɣ s trumit, l'homme quittera son père et sa mère et s'attachera à sa femme et les deux deviennent une seule chair. Yenna-yak argaz ad yeǧǧ baba-s d yemma-s, i wakken ad yettwacudd ar tmeṭṭut-is, di sin yid-sen ad uɣalen d yiwen n lɛebd. Awal-agi ilaq ad t-nefhem, ur d-yenna ara belli argaz ad iḍeqqer imawlan-is. Aṭas daɣen i k-yennan, yenna-yak quitte ton père et ta mère, et ça veut pas dire abandonner ses parents. Donc, ad ten-yeǧǧ, ayen ad ten-yeǧǧ. I wakken, xaṭer, i wakken ad iɛic d tmeṭṭut-is. Ur tezmireḍ ad tɛiceḍ d baba-k, d yemma-k, d tmeṭṭut-ik, twalaḍ nekkni di tmurt. Txelqeḍ, xaṭer Sidi Ṛebbi-nneɣ d Ṛebbi ifettun, amek d-tenniḍ akkenni, mačči ifettu, yeɛni isbukturen, yesseftay. Yesseftay, voilà, semḥ-iyi. Truḥ i teqbaylit. Win yesseftayen, Sidi Ṛebbi yebɣa ad yessefti tiwaculin. Tiwaculin. Ur tettɣimi ara kan d yiwet twacult, ad ttennḍen kan akka, tteddun di tcariṭ akken k-yeqqar yiwen. Lameɛna, i wakken ad d-nnulfent twaculin nniḍen, yeɛni, i wakken ad t-ɛebdent, ad t-issinent. Di les décisions-nsen, irkelli, kul yiwen, nekkni ɛla kulli ḥal nwala acḥal n tlufa i d-yettenkaren mi ara argaz yebḍa gar yemma-s d tmeṭṭut-is. Semḥ-iyi, Arezqi, ugadeɣ kan ad ttuɣ, akka d-nniɣ yiwet ɣef wayagi d-nniɣ, xaṭer même Sidi Ṛebbi yenna-d, c'est, mačči s teqbaylit, un commandement, c'est le seul commandement, d lameṛ i d-yefka Sidi Ṛebbi. d yiwen n lamar, ḥala lamar-agi yellan di tektabt iqedsen, anda iwɛer ad t-id-nini s teqbaylit. C'est le seul commandement dont il y a une promesse derrière, après. D yiwen n lamar yesɛa lweɛd ar deffir. Voilà. Yenna-yak, honore ton père et ta mère, car, s teqbaylit, ad ɛerḍeɣ ad t-id-iniɣ s teqbaylit, ad iɣzifen wussan n ddunit. Voilà. Donc, il y a, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ɣef wannect-agi, yelha wayen i d-yenna Lyas, yettma, mi ara d-yini, tu quittes ton père et ta mère, mačči rekḍet, au contraire, baba-k d yemma-k d yiwen. Ur tezmireḍ ara ad ten-tbeddleḍ, ur tezmireḍ ad textireḍ baba-k neɣ yemma-k. Lhan neɣ diri-ten, wagini tura gar-asen d Sidi Ṛebbi, neɣ akka? Mais d yemma-k, d baba-k, ilaq ad ten-tqadreḍ, ilaq ad ten-tḥemmleḍ. Ilaq ad ten-tqadreḍ, axaṭer yiwen di lqanun n ccariɛa n Musa, yiwen di lqanun-ines i d-yefka, yenna-yak, qader baba-k d yemma-k. Ur tezmireḍ ara, donc, ad ten-teǧǧeḍ. Bɣiɣ ad d-iniɣ daɣen, ayen argaz ilaq ad yili akked tmeṭṭut, i wakken, akka i d-tenniḍ a Rezqi, i wakken ad yefti, ad yaɛic d warraw-is, netta daɣen si lǧiha-s, ad iserreḥ i warraw-is, i yessi-s neɣ i warraw-is, i warrac, i wakken ad kkren daɣen ad zewǧen, mačči ad ten-yejmeɛ, ad ten-yeṭṭef akken ɣur-s, mi d-yewweḍ lawan ad zewǧen daɣen ad sen-iserreḥ, i wakken nutni si lǧiha-nsen daɣen ad xedmen ddunit-nsen. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ayen yelha, ayen diri-t argaz ad yili weḥd-s, neɣ tameṭṭut weḥd-s, axaṭer ma d ay yella yeɣli weḥd-s, anwa ad t-irefden? Anwa yilin ar tama-s? Yenna-yak l'Ecclésiaste, wagi taktabt i yura Nnbi Sliman, asmi d-iɛic di ddunit-is, yenna-yak, sin xir n yiwen. Yenna-yak axaṭer ma yeɣli yiwen deg-sen, wayeḍ ad t-yerfed. Yenna-yas anger n win ur nesɛi ara wa ad t-yerfed. Axaṭer tura lweqt-agi, ad d-tafeḍ iman-ik yuɣ-ik lḥaǧa, ad d-tafeḍ iman-ik tḍaɛeḍ. Bɣiɣ daɣen acu ad d-iniɣ ɣef wayen yeɛnan zzwaǧ akka, aṭas n wugad, atmaten neɣ tiyessetmatin ur nezwiǧ ara, di tẓalliyin-nsen bɣan ad issinen lebɣi n Sidi Ṛebbi. Acu i d-isewjed Ṛebbi i wergaz-nni neɣ i tmeṭṭut-nni? Anwa argaz neɣ anwa tameṭṭut i s-d-ixtar? Ayen-agi d ayen yelhan. Bɣiɣ ad t-id-iniɣ, ad fkeɣ afud iǧehden i wugad i ɣ-d-isellen, i ɣ-d-ittwalin, ad sen-iniɣ belli uqbel ad neddem leqrar weḥd-neɣ, yelha ad s-neḍleb i Sidi Ṛebbi di tẓallit, ad s-nini a Sidi Ṛebbi, beggen-iyi-d anwa lebɣi-k, anwa argaz, neɣ ma d argaz nekkini, anta tameṭṭut i yi-d-textareḍ, akken ad ɛiceɣ yid-s. Llan kra k-yinin, ladɣa ilaq ad s-iniɣ amek ara tili, acu ara tɣer, anda ara tezdeɣ. Zemreɣ ad k-iniɣ annect-nni, lemmer d lebɣi Ṛebbi yeẓra kullec ayen i ɣ-ilaqen. Donc, llan kra daɣen ad k-yinin, ad s-iniɣ kan Ṛebbi i yeẓran. Akken yebɣu nenna-t-id, ayen yelhan, ad s-neḍleb i Sidi Ṛebbi i wakken ad ɣ-d-ibeggen belli d waki neɣ d taki i ɣ-d-ixtar akken ad nɛic yid-s i lebda, i wakken ur yettili ara akk beṭṭu alamma tferq-aɣ lmut. Tsemma d ayen iwalmen kan, d ayen yeḥwaǧ umdan, ama d argaz neɣ d tameṭṭut, ayen i s-d-yefka d ayen kan i s-iwalmen. D ayen i s-yefka. Ɛla ḥsab-is, ɛla ḥsab lebɣi Sidi Ṛebbi i s-d-ixtar, axaṭer netta i yeẓran akken d-tenniḍ akka, yeqqaren, zdat, l'avenir, quoi. Bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen uḥric nniḍen, bɣiɣ ad d-iniɣ, ad t-id-iniɣ s trumit balak, llan kra, ils cherchent à détecter des signes de, donc, de la volonté de Dieu. Licarat akka, yeɛni, bac ad akden, ad sɛun, ad akden, meḥsub ad sɛun, ad tḥeqqen belli sɣur Ṛebbi d-yekka, ama tameṭṭut-nni i urgaz-nni. Annect-agi daɣen d ayen yelhan, axaṭer Ṛebbi tikwal yessebgan-iyi-d s lebɣi-s ayen i ɣ-ilaqen, ayen yelhan neɣ ayen n dir. Ma neẓẓal-as i Sidi Ṛebbi, nenna-as a Sidi Ṛebbi, ma d tameṭṭut-agi i d-tefkiḍ, sqerb-itt-id ɣur-i, ma mačči d taki, sebɛed-itt, efk-iyi-d tin i d-tefkiḍ, Ṛebbi ad t-ixdem. Ṛebbi ad ixdem akk ayen ilaqen i wakken ad nemqarab. Aya kan acu i d-yeswaslen nniɣ-t-id, ad t-naf di tebrat n At Ruma, ixef wis 8, anda i k-yenna, toute chose concourt au bien de celui qui aime Dieu. Ma tḥemmleḍ Ṛebbi, ad ixdem kul ḥaǧa netta i yellan iḥkem akk ddunit, i wakken ad n-iwehhi ɣur-k tiswayin anda ad n-iswesel ar ɣur-k ayen akken i s-tḍelbeḍ. Ma d ay yella ayen akken i s-tḍelbeḍ ur k-ilaq ara, ladɣa, par exemple, d tameṭṭut-nni i urgaz-nni, ad ixdem akk lebɣi-s Sidi Ṛebbi, akken ad tt-isebɛed fell-ak, ad tt-yefk i win umi tlaq, keččini ad k-d-yefk tin i k-ilaqen. Amin. Sidi Ṛebbi d aḥnin. D win ur ɣ-ittaǧǧan ara, akken d-nenna akken di tedwilin iɛeddan, ur ɣ-ittaǧǧa ara ad neɣli deg ujerreb akter n tezmert-nneɣ, ur ɣ-ittaǧǧa ara daɣen-nni ad nɛeddi tilas di lextyar-nneɣ. D acu kan, nezmer ad d-naf akka kra n watmaten neɣ tisetmatin, ɣelḍent, ahat, axaṭer ur rǧint ara Sidi Ṛebbi, ur rǧint ara lebɣi n Sidi Ṛebbi, mbeɛd jemɛen-d akka, akken qqaren, uglan-nsen si lqaɛa, yeɛni, d timsal, yeɛni, llan, mačči d lḥaǧa ur nezmir ad neffer, xaṭer ur nezmir ad d-nini kan lebɣi Ṛebbi, lebɣi Ṛebbi, xaṭer lukan tuɣal tin lebɣi Ṛebbi, Ṛebbi yebɣa lḥaǧa, mi nezmer nekni ad t-nebɣu neɣ ad t-nagi. Akken ixdem Adem akked Ḥewwa, yefka-yasen Sidi Ṛebbi lebɣi-ines, yenna-yasen, ččet akk si ttjur-agi yellan akka, lameɛna ɛuṣan-t. War ass-agi yezmer, yeɛni, xas d imasiḥiyen, zemren ad ɛuṣun awal n Sidi Ṛebbi neɣ lebɣi n Sidi Ṛebbi, xaṭer akka meḥsub, mbeɛd ttilint les conséquences, ṣṣeḥ. Mais ma nuɣal-d kan akka ar lebɣi n Sidi Ṛebbi, yellan dɣa d lebɣi, netta d amezwaru i d-ixelqen zzwaǧ, neɣ i d-ixelqen, yeɛni, i yesduklen argaz akked tmeṭṭut, yefka-yasen-d lameṛ i wakken ad ččaren ddunit, ini-as, ftit, taččarem ddunit, xaṭer d lebɣi n Sidi Ṛebbi, i wakken tudert ad tennerni, ad tennekmal. Aql-aɣ d'ailleurs, aql-aɣ ass-agi, yeɛni, d la preuve, on est la preuve belli lameṛ n Sidi Ṛebbi di tazwara iqqim ar ass-a, mazal yettkemmil i wakken neččur ddunit. Ibrahim, ur ẓriɣ ara, awal-ik, ahat theggaḍ akka kra imeslayen. Nekkini d Lyas i d-ismektan yiwet akken, nezmer ad nini tamsalt di lɛahd aqdim. Mi tenniḍ, ttma ilaq, nezmer ad neḍleb i Sidi Ṛebbi ad ɣ-d-yini amek i tella tmeṭṭut i ɣ-d-ihegga i nekni, ha? Imi d-nenna, Ṛebbi s leɛnaya-s iḥṣa acu i ɣ-ilhan, yal yiwen, ha? Ittma ayen ilhan di ddunit, ittma imi nemxalaf, d wagi i d-ifkan, yeɛni, lhu i ddunit. Lukan kif kif-aɣ merra, amek i s-teqqar s tefransist, c'est un marasme, kulci kif kif, kulci kif kif, yeɛni ad teɛyiḍ di ddunit-agi. Di ddunit-agi, wali, wali, wali. Ur tesɛiḍ ara lextyar, wali d ayen kan i d-fkan i teṭṭfeḍ, ma tettwaliḍ déjà di ttjur mxalafit, ila d azaɣar, c'est un plat, idurar, ccbaḥa n ddunit, yeɛni amek tella, ula d nekkni, yeɛni lxilaf-agi nesɛa gar-aneɣ, lxilaf n wudmawen, lxilaf amek yeɛni nettxemmim, lxilaf amek nleḥḥu, ayagi merra, icbi-d Ṛebbi, nezmer ad t-nerr di leɛnaya n Sidi Ṛebbi, d Ṛebbi, yeɛni, i d-ixedmen ayagi. Nekk ad d-uɣaleɣ ar tikti-agi, ihi, di Lɛahd Aqdim, asmi Sidna Ibrahim, mi iceggeɛ aqeddac-is i wakken ad d-yawi tameṭṭut, i wakken ad s-t-xeḍben i Isḥaq. Tameṭṭut i mmi-s n Isḥaq. Acu i yexdem uqeddac-nni, iẓul i Sidi Ṛebbi, iẓul, yenna-yas, yeɛni, yexdem une toison akken. Akkagi. Tzemreḍ ad tt-id-tesfehmeḍ? Nexdem même, amek ara k-d-iniɣ, s ccɣel, une toison. Ccɣel, amek ara k-d-iniɣ, nekk ad d-uɣaleɣ, ussan iɛeddan nehder-d, amek i s-teqqar s teqbaylit, un défi, i Sidi Ṛebbi. Yeḍleb-as licara. Akka, deg wannuz-is, un signe. Akka. Licara, amek, bac kan ad yeɛqel d anta i d-iceggeɛ Sidi Ṛebbi, d anta ay yilin di lebɣi n Sidi Ṛebbi, donc, ad k-ǧǧeɣ acu zinna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ulac uɣilif. Isem acu i s-yenna uqeddac-agi, yenna-as a Sidi Ṛebbi, aql-i tameṭṭut ara d-yasen ar dagini, ay tefk ad sweɣ, imi fudeɣ, tella yiwet tala akken. Tina ara, amek ara k-d-iniɣ tura, ay d-tagem, ay d-tagem. Ad d-iniɣ, ax ad tesweḍ, tina i textareḍ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tina i d-inin, ax ad tesweḍ aman, yernu ad truḥ ad tsew ileɣman-is, tina yeɛni i textareḍ i uqeddac-ik, i Isḥaq. Donc, ça rejoint en fait ayen i d-tenniḍ zgelli. Nezmer ad k-d-ifk, ad s-neḍleb i Ṛebbi licara, ad ɣ-d-ifken anta neɣ anwa i ɣ-d-ixtar. Ayagi daɣen. Acu nekk bɣiɣ ad d-iniɣ aussi, ayagi yelha, axaṭer d Sidi Ṛebbi i d-yennan, Sidi Ṛebbi ur yettuɣal ara deg wawal-is. Acu, ur cfiɣ ara anwa-t, deg yiwet akkenni, lemtul, yeqqar-d Sidi Ṛebbi ur iḥemmel ara, il n'aime pas les paresseux non plus. Tfehmeḍ acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ? Ilaq isem-is s teqbaylit, paresseux. Afenyan. Qqaren-as kan akka, afenyan, win ur ixeddmen ara, iḥemmel ara ad ixdem. Nekkini efk-iyi-d yiwet n latay, muqel acu ad tesweḍ, mbeɛd ad nkemmel i wawal. Aman n ččina. Aman n ččina. Efk-iyi-d aman n ččina, jus d'orange n ččina, neɣ jus d'orange d'abricot. Kemmel i wawal-ik. Akka i nniɣ, donc, akken ur d-nniɣ, même, ur cfiɣ ara, yeɛni, anwa lemtel, d lemtul, yenna-yas, Sidi Ṛebbi iḥemmel ara ifenyanen. Axaṭer ma tiliḍ, yeɛni, zdat n Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi acu yebɣa, acu, yeɛni, mačči afenyan, yeɛni, nebɣa ad t-nemḥeq. Mačči les chômeurs, yeɛni. Yenna-yak, ur ttkel ara kan. Wid ur nebɣi ara ad xedmen, yeɛni, ur ḥemmlen ara lxedma. C'est pour ça, en français, on dit plutôt un paresseux. Un paresseux, c'est pas un feignant. Hein. Un paresseux, c'est autre chose. Neɣ s teqbaylit neqqar-as afenyan. Ilaq ad naf un autre mot. Ur nettak ara leɛtab i yiman-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Un paresseux, tma, il est lent, di les proverbes, yeqqar-ak un paresseux ad iruḥ ad ineɣ, amek ara k-d-iniɣ, aḍebsi wakken ad yečč, tijɣelt ur d-taweḍ ara yimi-s, tfehmeḍ? C'est ça, un paresseux. Et Sidi Ṛebbi, yeɛni, yebɣa ad nili, yeɛni, mačči, yeɛni, hypertonique, yeɛni, nettḥerrik mliḥ, mais ilaq ad nili toujours prêt à écouter le Seigneur, toujours prêt à aller vers l'avant, acu i ɣ-d-yenna. Bon, ur netteffeɣ ara, yeɛni, le contexte et le sujet. Ad nuɣal kan ar dayagi, et le couple-agi, ur zmireɣ ara ad d-hedreɣ ɣef le couple, ma ur d-hedreɣ ara ɣef tayri, neɣ akka? D tayri, d tin i d lsas n kullec. Les Romains 13:10, yeqqar-d, tayri ur txeddem ara ayen n dir i lɣir-is. Neɣ akka? Non, mačči di Romains, di 1 Corinthiens 13, non? Non, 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 non. Romains 13:10 déjà, ça dit. Ɣileɣ tebɣiḍ ɣef tayri. Non, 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 non. Déjà, ouais, ouais. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ, attends, donc, ad k-t-id-ɣreɣ s tefransist ma tebɣiḍ. Alors, Romains 13:10, yeqqar-d, l'amour ne fait point de mal au prochain. L'amour est donc l'accomplissement de la loi. Hein? Tayri, yeɛni, tkemmel-d lqanun, ddyanat n zik, lɛahd aqdim, ccariɛa n zik. Akked 1 Corinthiens 13, ulac amasiḥi ur yessinen ara, yeɛni, amkan-agi, même ma truḥeḍ, yal, yeɛni, timeɣriwin, les mariages-agi nettwaɛreḍ, zemreɣ ad k-d-iniɣ, 90% 1 Corinthiens 13 i d-qqaren. Axaṭer anda, yeɛni, Bulus ihḍer-d mliḥ ɣef tayri. Iqqar-ak, sɛu ayen tebɣiḍ di ddunit, ha? Ma ulac tayri, tesɛiḍ acu tesɛiḍ. Tesɛiḍ acu tesɛiḍ. Ata dagini, même di ddunit-agi-nneɣ, di ddunit, aql-i tesɛiḍ, yeɛni, ixxamen, tesɛiḍ idrimen, tesɛiḍ kullec. Ma yella, yeɛni, ulac tayri deg wul-ik, di twacult-ik, ur tesɛiḍ acemma. Ha? Win i yesɛan tayri, yennekmal kullec. Akked ad ruḥeɣ nekkini, yeɛni, je vais aller plus loin. Telha tayri. Mais win yesɛan tayri n Sidi Ṛebbi, tinna tkemmel. Daki, teɣleb kulci. Daki llant tlata tayriwin, neɣ kter ahat. Mbeɛd ma iwakken ad nuɣal akka s telqayt, ma yella Unas Lyas yezmer ad ɣ-d-yawi kra imeslayen ɣef tayri. Meɛna tura meḥsub nezmer ad neqqim kan akka di tayri gar urgaz akked tmeṭṭut. Xaṭer akken d-nenna akken d lsas n kullec tayri s lekmal-is, mi tayri gar urgaz d tmeṭṭut ma ur telli ara, aṭas n lexṣaṣ i d-yettilin, aṭas ur yettsaɛaf i wa, ur yettawi i wa, yeɛni, wa yettawi-d ssebba, wayeḍ dderya daɣen kif kif. Am akken ur telli ara d lfakya n tayri, tettawar cwiya teswiɛt, yeɛni, gar-asen. Tettaẓay, tettaẓay, tettitqil meḥsub akka la relation-nsen ad ttkemmilen, dimi d-nniɣ, segmi amdan dima uqbel ad yengage akka di zzwaǧ neɣ acu, ilaq ad iqqim ad ikref tagecrart Sidi Ṛebbi, ad s-yini a Sidi Ṛebbi, lebɣi-k kan ad d-iḍrun, mačči d lebɣi-w. Xaṭer nekkni s ccehwat nefsit-nneɣ nḥemmel, mačči ayen yekkaten s allen, mi Sidi Ṛebbi akken k-qqaren yettmuqul s ayen yettawin lwelha n wul, mačči lwelha n wallen. Akka amdan d amdan, akken s-ihwa yili, dimi d-nniɣ, awufan, akken Sidi Ṛebbi s yiman-is i d-ixtaren, i d-ikksen tameṭṭut i Adem, ad s-neǧǧ ula di tudert-nneɣ, d netta i ɣ-d-ikksen tameṭṭut-nni i ɣ-iwalmen. Akken daɣen-nni, puis nehḍer-d tikkelt tamezwarut, qader baba-k d yemma-k, tefkiḍ-d amedya-agi n Abṛaham mi iceggeɛ aqeddac-is, yeɛni mačči d lmuḥal, yeɛni mačči d lɛib. Win ay iruḥen s ixemmimen-is, s uqerruy-is, ad yettwaɣur. Ad yettwaɣur s zzin, ad yettwaɣur s yidrimen, ad yexdem yir lextyar. Gar sin-agi, lextyar ifazen d win yetteklen ɣef Sidi Ṛebbi. Amin. Xaṭer ma tettekleḍ ɣef Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi, akka i d-tenniḍ, yeẓra acu yellan deg wulawen. Yeẓra belli acu yellan deg wul n tmeṭṭut-nni neɣ n urgaz-nni. D netta kan i izemren ad yessemsawi wigad ilaqen ad ilin akken. Donc, pour créer une sorte de complémentarité gar-asen. Belli argaz ad d-yawi ayen i tesɛa tmeṭṭut-nni, tameṭṭut-nni ad d-tawi ayen i yesɛa urgaz-nni, i wakken di sin-nsen ad dduklen, ad mkemmalen, wa yettɣummu lɛib n wayeḍ, amek neqqar. Voilà, tura aṭas akken i yecbeḥ. Akkenni ad myusaren, akkenni. Ima d-tawiḍ yiwen yessikid ar ccerq, yiwen ar lɣerb. Amek am walin gar-asen, ur zmiren ara. Ayagi ala Ṛebbi kan i d-yessnen. Nekkni akka i d-nenna di tazwara, bac ad netḥeqq. Ilaq ad s-neḍleb i Ṛebbi. Awal Ṛebbi yenna-yak daɣenni, puisque newwi-t-id ɣef lɛilaqa gar urgaz d tmeṭṭut, awal Ṛebbi yekmel, ɛla kulli ḥal. Di tazwara yenna-yak ilaq ara argaz ad yili weḥd-s, yenna-yak argaz ara yafen tameṭṭut yufa rrbeḥ, celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Umbeɛd di taggara ad naf belli mi ara mlilen, Ṛebbi iṭalab-d lḥaǧa ɣur-sen. Tameṭṭut iṭalab-as-d i wakkenni ad tḍuɛ argaz-is, akkenni i tettḍiɛ tmezgida, ad tḍuɛ argaz-is akken i tettḍuɛ tmezgida Lmasiḥ. Ɣef udem n Ṛebbi. Daɣen argaz yenna-yas ilaq ad tḥemmleḍ tameṭṭut-ik akken iḥemmel Lmasiḥ timezgida, isebbel iman-is fell-as. Twalaḍ lɛilaqa-yagi? Mačči tameṭṭut-nni-inek ad tesɣelbeḍ fell-as, axaṭer ur tezmir ara, d kečč ay izemren. Axaṭer d argaz-is, ccɣel d ccaf. D ccaf, akini, nekkini, ilaq ad steɛmer, nekkini d d général deg uxxam. Général deg uxxam, donc d awal-iw ay iɛeddin akk. Netta ur tezmireḍ ara. Netta Sidi Ṛebbi yenna-yas, ilaq ad tḥemmleḍ tameṭṭut-nni-inek, axaṭer ḥemmel-itt am akken Sidna Ɛisa iḥemmel timezgida, isebbel tarwiḥt-is fell-as. I tameṭṭut-nni ilaq ad tqader argaz-is. Ayagi d ayen icebḥen, aladɣa gar-asen, lumeɛna daɣenni ar ɣur warraw-nsen. Ma dderya ma d-kkren akken ad walin imawlan-nsen myeḥmalen. Akken ara ɛicen akken ilaq, akken ara ula d nutni xedmen di tudert-nsen. Tesmektaḍ-iyi-d kan, inek yiwen uqeddac n Sidi Ṛebbi, inek tarzeft neɣ akadu i yezmer ad t-ixdem urgaz i warraw-is, ad iḥemmel yemma-s. Lḥemala n tyemmat, ma walan akkenni ttkalan, ma yettuɣal-iten-d lettkal, ttɛicin di l'équilibre, ttefraḥen, yeɛni, ur sɛun ara iɣeblan. Tameṭṭut daɣen kif kif, ma tiḥemmel urgaz-is, labud ad tiḍa urgaz-is. Yuɣal-as-d wazal-is. Voilà. Bṣaḥ, akka i d-nenna kan akka, cciṭan iḥemmel dima ad ickecm iman-is gar twaculin, xaṭer d la cible, kif qqaren d winna, tini d la cible n cciṭan, uɛdaw, xaṭer yeẓra belli tella tezmert di le couple, di la famille. Lameɛna Sidi Ṛebbi d win yettḥaraben. Ilaq ara nettut belli mkul taswiɛt anda cciṭan ad d-isekcem le doute, neɣ ad d-isekcem ayen icepplen tawacult, dinna argaz d tmeṭṭut ad ɣlin f tgecrar, ad ḍelben i Sidi Ṛebbi ad iḥareb fell-as. Tanemmirt a Lyas, tanemmirt a Ibrahim, tanemmirt i Dda Muḥend. Nekni niweḍ-d ar taggara n tedwilt n wass-agi, lameɛna ackiw ad nkemmel i umeslay di tedwilt ad d-iteddun. Ttmenni d le sujet, yeɛni d awal i wen-iɛeǧben aṭas, aṭas, axaṭer akken d-nenna, fell-as i yebna kullec, f zzwaǧ, yeɛni Sidi Ṛebbi ixleq-d kullec ilha, yufa-t ilha, yufa-d kan ur ilha ara i urgaz ad iqqim weḥd-s. Akka i d-qqaren Tira Iqedsen, d imi yesseɣli-d fell-as iḍes, ɣef Adem, yeɛni seg yidis-is, yekkes-as-d tameṭṭut. Tella ɣer s idisan-is, ar ass-agi Sidi Ṛebbi d lebɣi-s i wakken kemmini a weltma ad tafeḍ win i m-ihegga Sidi Ṛebbi, keččini a gma ad tafeḍ tin i k-ihegga Sidi Ṛebbi. D acu kan, rfed allen-ik s igenni, rfed allen-im s igenni, tḍelbeḍ-as Sidi Ṛebbi ad yeḍru lebɣi-s d yiwen. S yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ad wen-ǧǧeɣ talwit, lehna, lferḥ akked lbaraka ad tezgu dayma yid-wen. Qqimet-d yid-neɣ tikkelt nniḍen, ad wen-d-iniɣ ar tufat.